trabajando esta noche aquí en nuestra banda Saragana. Bueno, se agarró la agüita, pero están gozando. Esta noche queremos saludar a toda la banda que nos acompaña. Bueno, rápidamente con el saber y la buena música. Así es que, damas y caballeros, vámonos con uno de los temas porque quiero verte bailar, quiero disfrutar la buena música en esta tarde aquí en Explanada Lázaro Cárdenas. La Flor Latina. ¿Qué tal es esa rola, güey? Barrio de Nativitas. Si no se abusa, mi amigo. ¡Vámonos, vámonos! Con mi compadre Pepe. Servirle, caballero. Me parece Choco. Se Chaleco. Y a mí me Braila. Venezuela, Señora Rumba, Venezuela, los reyes de la rutina. Ajá. Qué sabor y guisamos. Música de Adler. Mi compadre Presalsa, Salcero. A los chineros del centro, la banda de Tropical Madera, la sonido Guillermo, Larry, qué sabor iniciamos. Es el romántico de la salsa. Es Schuster. Para Club Estrellas Latinas. Para toda la familia Noche Latina. El sonido grupo. Esta es la muestra del buen baile, señores. Para mi compadre, Estrellas Latinas, este es el sabor y dice, ahora, música de Adler, para Club Venezuela, este es el sabor.
Brothers. Mil gracias por su presencia. Explanada Lázaro Cárdenas. Para mi compadre, Luis Sazo Salcero. Discos Halcón. Pura piratería viva. Sí, señor. Esa madre es como tramontón y salsa, ¿no? Esta es la música. Quédate con él. O buscarla en el internet. Sabroso. ¿No? Esto dice a ver. Dice bajarla Vive de... en Belletra. Centro de México. Compadre, ese pescadito bien. Sonido de fruto. Señora Randa. Sonido de la rumba. En el teléfono, ¿cómo lo sacas? Con la presencia. Sonido caballero. La historia y luego ahí. Bonisa, bonisa. Música. La comida. Ahora. Oye, pero qué sabor. Ahora para Sonido Montero. Qué sabor. Ok, damas y caballeros, hasta ahí nomás el número que nos